Assalamu alaikum jama'a. A ci gaba da bidiyon mu na yau insha Allah kai tsaye za mu tafi inda ake sa kalo a HTML. So yanzu tutorial din mu na yau akan kalo zamu yi insha Allah. Yanzu kai tsaye zan tafi inda zamu fara design din kalo din. Kamar nan inda muka saba gani syntax ne ko wace structure na HTML. So gashi ne kai tsaye zan je cikin body in fara yin kalo. Yanzu bari dan yi wani misali da wannan typing din. In ce welcome to our company, or welcome to our golden company. Golden company. Yawa, so bari ku fi wannan dan yi da dan yawa magani yanda za a samu su kalo daban-daban. Control C, press enter, Control V, enter, Control V, enter, Control V, enter, Control V, enter, Control V. So yanzu zan yi saving ɗinsa a desktop, save as. Na zo desktop, na son ajiye shi a desktop ba shi na sai a folder ba. So zan sami suna test.html. Shi ne extension ɗinsa. Save. So bari mu sa breaking line tun kafin mu yi nisa. Mu sa line break. Bari mu kafe shi nisa sa sauran. Duk da mun san amfanin line break in our previous lectures. Yawa na yi save yanzu bari mu je mu refresh mu ga output. So this is our output. Gashi nan muna da shi layi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muna layi guda 6. So muna so mu ba su kalo yanzu. Mu ga yadda kowane kalo din shi zai zama tunda mun yi magana akan kalo ne. Bari in ƙara space dan raba su mu gani yadda za su zama. Nan ba wani abu ne, na dan ƙara space ne, na dan ƙara ba su space sun dan buɗa sama dan bambance su. To yanzu zan ji kai tsaye in sa kalo a yanzu ake sa kalo a HTML. Bari ba wannan line na farko kalo ɗinsa daban. Bari ce font color equals to first line. Bari ba shi color in ce equals to navy color. Wannan line kenan. Font, close font. Wannan line na sa mai font da closing font. Bari mu refresh mu ga zai zama. Okay. Font color equals to navy, then close fonts. Okay, na manta na sa wani abin da shi yasa nan ya kamata closing ya zama, yasa bai ba mu output din ba. Control S. Aha, gashi navy color. So kai tsaye yanzu bari in kofi wannan color din ba sai na sake typing ba tunda na riga na rubuta ta. Control C, sai yanzu bayan wannan sai in first din shi, sai in canja mai color daga navy color anan sai in ce bari in ce yellow. And kulle font, closing font. Sannan wannan line bari ba shi wannan color din, bari in canja shi kuma in ce masa red color. And closing font shi ma. Closing font.
yanzu nan na yi closing point sai yanzu nan bari shi man bashi color shi kuma bari canza wannan color din ci mai muna sai ba mu ya ba mu light ash na mishi light ash color amma light inta wurin kulle font wannan line bari mu bashi wannan bari color din shi ce gold ba mu ruwan gold color close fonts. So wannan line bari mu bashi pink color, bari mu change wannan din mu ce is pink. I want pink color, fonts close. So yanzu zan yi save mu je mu refresh mu ga output zai zama refresh. So ga kalolin da suka canja, wannan ya bamu navy, wannan ya bamu yellow, wannan ya bamu red, wannan ya bamu light ash, wannan ya bamu golden, wannan ya bamu pink color. So a takaice wannan su ne da ake sa kalo a HTML. Gashi ya bamu different color, gashi ya bamu kalo kowane kalo ɗinsa daban-daban. So za ka yi ɗaukar layi ɗaya ka yi ma kalo gaba ɗaya. Bari mu ɗauki wannan layin gaba ɗaya mu rarraba shi mu gani. Kamar wannan layin na farko daga nan welcome ɗin zan bashi a navy. So bari mu kulle fonts. So nan na biyu sai in bashi yellow, in kulle fonts. So wannan awa din na uku sai in bashi bari bashi white, bari kulle fonts. Sannan wannan golden bari bashi green, bari kulle fonts. Sannan wannan company bari mu bashi blue. To wannan shine a takaice yadda ake sa waɗannan kalolin. Bari mu sa body color don mu ga yadda abin zai zama idan mun bude shi. Body, what are body? Okay, na goge body din, so bari in dawo da shi body. To bari ce bg color equals to bari ce sky blue, sky blue. Na sai bari mu refresh mu ga yadda za su zama kalolin. Mun gani wannan shi kadai yanda kalan sai canja. Okay, na body background ne kine. Head, bones, color body, center, body, background color. Okay, ban sa wannan wurin ba. Mun ga yadda ya zama. Gashi wannan line, wannan blue
yellow, white,